Ihi, bɣiɣ ass-a ad d-awiɣ takka yiwen usefru i ɣ-iɛnan nekni s Leqbayel, yeɛni d taqsiṭ. Neqqar akk, yella yiwen lemtel anda neqqar, anwa ara s-yinin i yizem ifuḥ yimi-k. Meɛna, ur neẓri ara taqsiṭ i yellan deffir wannect-a. D acu-tt teqsiṭ i yellan, ad t-id-sfehmeɣ akka s sin wawalen. Jean de La Fontaine isemma-yas les animaux malades de la peste. Tsemma d yiwen waṭṭan ameqqran i d-yeɣlin deg teẓgi ɣef iɣersiwen. Umbeɛd, nnan-as amek ara nexdmet i wakken a ɣ-isɛeddi uxellaq tadyant-a tameqqrant, yeɛni lmuṣiba-ya tameqqrant. Ihi, nnejmaɛen akken ma llan, nnan-as tura, ilaq kul yiwen deg-neɣ ad d-iɛeddi, ad d-issefhem, ad d-yini d acu i yexdem d lbaṭel, mačči d lḥeqq fell-as ad t-yexdem. Umbeɛd win ixedmen akk lbaṭel ameqqran, d netta ara nezlu ad t-nefk d asfel. Ihi ad ttɛeddayen yiwen yiwen ad ttmeslayen. D ta i d taqsiṭ n Leqbayel, yeɛni n zik, ɣas ulamma yerfed-itt La Fontaine, mais Leqbayel-nneɣ. Donc, ssin i d-yekka yinzi, anwa ara s-yinin i yizem ifuḥ yimi-k, akka ara tekfu teqsiṭ. Ihi, aṭṭan-agi semman-as la peste. La peste-agi s teqbaylit, xaṭi. La peste semman-as tamnirt. S teqbaylit n zik. Tamnirt, llan widak i s-yeqqaren tterka, tterka d taɛrabt. Llan widak i s-yeqqaren, ẓriɣ amek, yella yiwen yisem daɣen, imi d taɛrabt. Donc, taqsiṭ akka i tella. Aṭṭan tamnirt i s-semman, fell-awen aḥudd aḥunnu. Wis ma dɛan-asen-tt imawlan, neɣ ahat d ddeɛwessu i d-iceggeɛ bab n igenwan i lqum i wakken ad t-yexṭu. Lejmeɛ yella-d s lɛejlan. Lejmeɛ yella-d s lɛejlan, taluft i wakken ad tefru. Nnan di leɛwayed-nneɣ si zzman, d idammen ay d ddwa ḥellu. Wi wwin yakk ddnub ameqqran, d asfel fell-aneɣ ad t-nehdu. S yisem-ines d sselṭan, yenṭeq yizem d amenzu. Yenna ḍelmeɣ deg imeɣban, baṭel kkseɣ-asen aqerru. Ula d ameksa yeksan, ur t-zgileɣ ay ahruḥu. Uccen awal mi s-t-fkan, yeḍleb di tejmaɛt leɛfu, yenna ma twufqem iban, agellid, agellid ur t-nettlummu. Wid yečča, wid yečča yuqem-asen ccan. Amezruy fell-asen ad yecfu. Wten-as afus akken llan, tagelda akka i tleḥḥu. Mseḍfaren-d akken qwan, iffis, aɣilas, ursu. Yal yiwen mi t-steqsan ɣef liḥala-s meskin yettru. Ḥala aɣyul tura i d-yeggran, yadra d acu ara d-yeḥku. Yenna yiwen wass deg wussan, cciṭan Rebbi ad t-yexzu, wwiɣ-d cwiṭ gar wuglan mi d-ɛeddaɣ zdat n utemmu. Dayen, dayen, kullec iban, yenṭeq lejmeɛ s usuɣu. Ay llan medden win t-yeččan, deg-s i d-keffel ddeɛwessu. D netta i d ssebba n lemḥan, d netta ara nezlu. Ɣer ccṛeɛ mi bedden sin, ayagi yella si zik. Gar umerkanti d igellil meskin, yiwen mellul, wayeḍ berrik, anwa d ziɣ ara s-yinin i yizem ifuḥ yimi-k. Tanemmirt-nwen.